Nā, ki Te Tai Tokerau i a ia nei, tērā te hiahia kia whakamāuitia ngā waiata tawhito a Te Hokianga, nō reira whakatūria ai te tuatahi o ngā wānanga e kīia nei ko Te Au Warawara ki te marae o Waipuna ki roto o Panguru. Kia tahuri ake rā ki te pūrongo a Harata Brown. He whakaoho i ngā waiata a ngā mātua tupuna. E rongo ai te au o te warawara. Ko te tino mahi kia hahūngia ngā waiata tawhito o te kāinga nei, me te wānanga atu ngā titonga o ā tātou mātua tupuna, Kia whakarauora tō tātou nei reo o te kāinga. Kua roa nei mātou e waiata i ngā waiata ātaahua o o ētahi atu kāinga, kāinga kē atu i konei, ā, ko tāku he mea whakaako i ngā waiata ki te hunga e noho ana ki te kāinga nei. Te karanga motuti. Ki Waipuna marae nei timata ai te kaupapa, ā, koinei te hokianga nui mai ki te kāinga mō ētahi o ngā uri e whakapapa ana ki Pangurū nei. Oh, he tino rawe ki te, ki te oku whanaunga, um, oku whanaunga mai te kura, um, toku kapa hoki, ai, um, he tino, tino pai te kitea ratou ki te, um, hoki nga mahara, uh, mo nga waiata i ako, um, i te kura. Me huri aku whakaaro ki nga 20 tau ki muri pea. I taua taima rā, nā ngā mātua tūpuna o te kāinga nei e kaha whāngai ana ki a mātou, ō rātou pēpi, ō rātou tamariki, ki ngā waiata o te kāinga, ngā kōrero o te kāinga, tōna tikanga ināianei kia whāngai atu ki te uri whakatupu. Ka toro te kaupapa ki ngā marae o te riu o Te Warawara. Mai Pawarenga tatū mai ki Panguru nei puta atu ki Mitimiti, Motuti, ā tae atu ki Ngāi Tupoto i Motukraka. Kia ako mātou i ngā waiata katoa o ngā marae, o ngā marae o, o tēnei kāinga, ā, kia, kia rongo ai ngā kōrero, ngā hītori, ngā whakapapa o tēnei kāinga, ā, tahi ka puta atu ki te ao. Ai marika anō te āhuareka o te noho ngātahi a ngā teina me ngā tuakana i runga i te whakaaro kotahi arā ko te au warawara. Hārata Brown, Te Karere.